Kola yobo maki. Je dois vous chebeya. Ngape na so boma. Mais la vie nous chebeya. Pardon, pardon, Osoma mapangu, Osuma mpangu, osunga famina yo. Wa kwa mshi juje. Peuple a souffri. Muyibi. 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 La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, c'était bien, oh. Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est... Très important na vie ya ba. Kinchana na to kwetanga ni bikana na kwa mushindo. Na loba kaboye. Tuma kuna mushindo yo. Mutu moko ta koko loba ya moko mibatelaka. Mutu na shomo kene kwa kwa na shini ye kutujilama. Na loba kaboye. Tuma kuna mushindo yo. Moko ta koko loba ke ye moko mibatelaka. Mutu na shomo kwene kwa kujamba na chini utujilama nashi. Yaya. Mwanetu. Mbongo ebatelaka. Franga itujilama nashi. Mapango ebatelaka te. Franga itujilama nashi. Mitu ke batelaka te. Mashika tola manasha. Elingi koloba te loko le batelaka te. Ki mushinu di biami kimbitu bilama. Yo sundola yango. We ubi mashanash. Eza très important na ba vie na biso. Bibiga la nini mushinu mekwe. Esengeli tozala nango. Ah bibiga ni tukala na. Yaya. Mwanetu. Munena nzoto ebatelaka te. Munena kwa mbiki mujibula manash. Soki ezalaki munena nzoto ebatelaka. Bibiga na shimbula kwa mbiki mujibula ma. Me yanga pepe kala kota mabele. Nungu wai pepe kala wanga mubula bula bana. Wete awa na mboka na ngai. Wali kwa mubula baba imeme. Tobengaki éléphant d'Afrique. Mutubiri nyama munena wa mujitu. Tala mutu munena. Ya ile munena kwa mutu munena. Munena pepe kale. Munena kwa pepe kale. Ebatela ye. Kimbu vungula manash. Lelo pepe kala sana mabele. Lelo pepe kale ni mubula ba. Soki lambesa laki ebatela. Bibiga na shibila mbitu bilama. Tope koyemba. Eshi kuimba. Fumumpa kester. Fumuma kester. Papa wemba. Tatu wemba. Balingaki bakota mabele. Kama wana babona mbula banash. Biloko wana nyonso ebateli bango te. Bintu byose kimibala manasha. Bintu byose kimibala manasha. Yaya. Mwana soki ezalaki mbongo ebatelaka. Nabi ala mwani jiji jilama. Ah ya Marie Misamu. Ah Marie Misamu. Ya Marie. Ya Marie wani mema. Mbongo kitoko ebateli ya Marie de. Ija kipa jilama ya Marie. Elo ya Marie asana mabele. Dali ya Marie ngoshi mabulaba. Tatu mpe shangwa sawa. Lelo na lobaki na kote ya na avenue yo. Lelo tuvame tutisha mwache mwaji. Yo siko yako fiotola mbanga. Pinya wala kuburuna mwana mweba wakula. Ana kokitisa mutu mbanga na sawa. Meme ni mkwani kwa muntu menu. Boniko? Chanchi nachi. E komi nini yango? Chabi buchingani. E bale kauki. Maya akabi. Ba misi ya minene babi. Misho ya minene ya hatuki. Fima na soko fima na. Kuna muju ulamu. Pasuka soko pasuka. Hanja muju hanjika. Oko sale loko. Ajua kuongeza wadona shi. Nabaki sakaboye. Mungu mbaja mshindo. Soki ezalaki kitoko nzoto ebatelaka. Yo bibika na nana nchini mbwipa kwa mwiji mkulama. Janete Bombole. Mungu Janete Bombole. Ah, famille Ada Bombole. Jiku ja famille Bombole. Dale mwase kitoko na kati ya famille Ada Bombole. Tangile mukashwa mwipa mjiku ja famille Bombole. Vitale bele ya mbongo. Mwanga tamfranga bune nanu. Bakeko pesa papa Chéri Shibempia. Bakaita papa Chéri Shibempia na wewe. Ayembe la Janete Bombole. Kwa imile Janete Bombole musambu. Ana kanisa kinzembo wana. Maipa vume musambu wewe. Eko bate la Janete Bombole. Udiwa kule mama Janete Bombole. Bate la Janete. Kiji vijana Janete na. Naloba kabo. Tunga kule no. Trouble moko kwati na minute ona mboka. Bwana kali kwa japo nje ngochi mwajitunga. Ona ko papuli lango penza batu bibia sutu ne. Eji nje ngaba wena jipati na ngochi mwachisana. Nako beta batolo lengo. Nuko babata mushindo yo. Na papuli yo. Kujata. Na nyati yo. Kunula. Na kwesi yo. Kunula kwaka. Oko tato. Wale songochi mwadopitaji. Nana go finga pambe hein. Lelo nazolobela tubela.
Lelo njinga kure bwalo bwimpo butamba butina buchira bwalo Temina ngaya lelo eza tubela. Jena bwalo chalero nchakutonda. Yaya. Mwanetu. Témoignage memi l'Orlando na kati. Ah, biba bya kabene bifile bunga chimwa luta bunga chimwa tsamba. Témoignage memi vandar na kati église. Biba bya bifile bunga chiluta bunga chimwa tsambila. Oye sa moment ya témoignage. Eji ba jakwa bibi di wanzana nashi. Oye sa moment ya témoignage. Eji ba jabibi wanzana nashi. Yozo témoigner aussi mutuka. Wao jondo wa bibi ngoyi mwata machine. Awa muningana na si mutuka. Ah, mwene jabu kimwazi kwa tena machine nashi. Bakuluna bakokote la yo. Bangu na bota bakubwalela musu. Tozana tangu ya tubela. Eji ba jakutonda. Tubela mabe na yo. Tonde bibi yeba. Na kati église na ngana longoli témoigner. Munga chimwa tsambila ngabe. Longoli témoigner. Yosi nyimube. Longoli témoignage na kati église. Yosi nyimube munga chimwa tsambila jani. Tubela na kati église. Tonde bibi yeba munga chimwa tsambila. Tubela mabe oyo sala na mboka. Tonde bibi yeba yosi munga chimwa chitunga. O filma bolumu na yo tindela mwasi. Uji muri mulashi. Yaka ko tubela na kati église. Waku uloje munga chimwa tsambila. Bamba te témoignage. Jana na bipa bikwanze. Témoignage memi l'Orlando. Bipa bya binyanga bipa mushambila. Témoignage memi muyibi. Bipa bya munga chimwa tsambila. Témoignage memi lukuta. Bipa bya binyanga munga chimwa tsambila. Tala fondaro zo sala na kati église. Yangile chitatali chijazi munga chimwa tsambila. Lokola muninga yaki ko témoigner. Shindu jumuntu wa mulo kujidile munga Ye patali kambuane komeliete. Yeye bora kina sibu mwanze kele nashi. Bosa na yesa kaka témoigner. Jijinga je livanja kulesha bipa jibi. Yango lelo na memeli bino tubela. Kuwakanji mulele munga chimwa tsambila bora chani. Mwana na nsambe. Mwana twa tsambila. Mo Kristo ya solo. Mwana jisambila chabushiwa. Kaka ndenge tozo te ya boye. Ani mushindu tutu yisheo. Soki omoni likambuane touche yo otubela. Wewe mwana bwali munyinyisha mutenga tonda. Sangolo oyo sala. Wabwali watu mwanza tonda. Oyo sala. Wabwali watu ni mwanza. Lelo mutu nyonso ya kotubela. Mutu yoso la tonda mabeo. DJ Magic. DJ Magic. Magic DJ. Magic DJ. Osomona makambo. Unyumona na malo gani? Sina komi na kande ya makasi. Warunga ni chichi chabunyi. Boniko? Chachinachi. Tubela. Ni mama ni tonda mibi yeba. Nalingi mwana na nzamba tubela. Tumuso mwana nzambi yoso mabeo tonda. Osala mabebele. Ujini mweza mabeo. Oyaka kotubela te. Ujini kutonda na asha. Kaka mbangu kotemwanye. Alebi wakuyaka lesi Mabena mabeza. yo bomba. Obomba. Waka shabe waka lekeda. Osala mabe obomba. Waka zibitu waka sokoka. Mbangu kaka soko zwi kabelo asika. Kilwanu we mweta mesha mayama ya. Oye kotemwanye. Wapi njaba wakuyaka kalesi munga chima chisambila. Wanatanga zo témoigner église maboko. Munga aju munga chima jamu munga chima sabela babenda tutabika. Frère. Mwana tu muluma. Mwana tu mukaji. Yako témoigner l'église na. Wa kupinja uleshi bibi kwa Nako kiti sombanga na miso église. Ole meni munga chima chisambila. Lelo to tubela. Lelo tutonda. Papa mama yako tubela. Yako mama kutonda bibi. Yako tubela. Kutonda. Lelo esa tubela. Lelo njitonda. Toto tonga mboka. Watu yibaka chitunga bibi. Toto tongisa mboka oyo. Watu kuibaka chitunga bibi. Toto bongisa malamu. Watu longona malamu. Poma kamwe vanda. Wamado sosomo. Moko na moko yako tubela mabela. Yo solo atonde bibi yanda yosi jimwenza. Boniko. Chinachi. Bale kauki. Ma yakami. Bambisa minene babimi. Misha minene yakami. Soki ya yo mama babala kina likapu. Ikema mweba musa na shikumpasi. Yanga mama lo bapesa ki. Wane mbava mufijira ngomba. Boniko. Chinachi. Komi nini? Chafi buchinganyi. Oui maman. Bonjour maman. Oui maman carotte. Merci. Tout bella. Nde omona nga boye papa nasala vie makasi nazalaki mpena mobulu ya mibali makasi donc nga mibali banda oleka te nzelanga nga mobali oleka te ndozo mibala ndenge na ndenge papa sikoyo nazwi libala nasali 6 yango na libala na obota te mais ntango mpe nazalaki na bavi na nga na mokili na bandonso bazi mibili na banda elongola sikoyo naoyeba te papa na obota te yango wana donc esengi kafo na yo otubela mpa na okoloka oza mosali na nzambe osa quelque chose pour nanga pour libana nanga iki na obeba papa. Merci. Zambe apambola yo mama. Mukalenga akubelesha mamu. Lobaki mama kombo nani? Mama carotte. Mamu carotte. Zamba pambola yo. Mukalenga kubelesha. O comprendre message. Uji mwete chena wali chesa channel. Message ekoti yo. Chena wali chesa nchukufika bemba. Nengo uti koloba na bandela. Ano ushindo jumufu mkujamba njingambulula. Na jeunesse na yo. Mubu usonga bwe. Tope na kokola na yo. Laso mujikola jeb. O sala kivi. Uji mweza malumali. Obima kina mibali. Uji mweza mababuni. Pe longola kibasemi. Uji mungu shamafu abuni. Lelo nzamba pesi yo libala malonga. Lelo nzamba mkwashe jibaka jaji. 6e année yango yo. Mbije mbisamba mbije. Bana bazo yate. Bana kabela balonash. Mama carotte. Mamu carotte. Mama carotte.
Kende koyebisa famille tata na yo. Kende koyebisa famille mama na yo. Bazongisa mbongo ya mobali ya batu. Kotikala kobota te. Nako papola yo papa fakulusa bazongisa mbongo mobali ya batu. bayinga franc Yves Mwate ya muluma lelo eza tubela lelo njitonda tubela tonda bibi yeba boko tubela lelo mutonde bien yonso pamba te témoignage te kimboka chana na bibi biaze binyanga jitunga joto bijana pete bebi sibino jiso ya kitete jinyanga o sikwe salite ya kanga tubela tonde bibi yeba tonde bibi yeba témoignage memi busoba na kati église bibi bibi kwanza kele binyanga buseje mukati mwa mboka na ngana nous to comme une étape à témoignage jitunga joto kana bazu kuzajiba ja kwa bibi biaze nashi Papa na toute semi na mateya na yo. Komona na ngai mama wiki. Mama wiki. Naza likambo oyo tumisanga mikolo nyonso me mateya no etushenga ngape na ye possible. Oui mama wiki tubela. Pamba te soki to tubeli nde to kobongisa mboka. Mama mutonda bibi yeba. Waluwe ko mutonda bibi yeba kete tulongo yitunga nani. Ana problème. Naibaka mbongo wa camarade na ngai panda oteka na ye na wenzi. Naibaka ye 15 000 $ na ye, il fallait voyager. Ngana yibie mbongo wana. Banda na yiba mbongo wana. Babwakela nga maladi. Tilelo na tamboli bipai na bipai ezosila. Bakelo maladi nini? Babwakela nga maladi ya mbasi. Moya kolongola bilambe ezate. Babwakela nga maladi ya mbasi ezosila te. Wana na lokula gauche to na droite to makolo mibale. Kolo gauche. Oyibaka muninga na yo mbongo. Nde abwakela yo maladi. Merci beaucoup. Pasejela wabonyi. Nzambe apambola yo. Mkalinga nzambe akubenesha. Pamba te na ba témoignage aboye. Kinchana na nungu wa bia marubu wa nungu. Nde to kobongisa mboka. Foto itilongola na mkachi mwa jitunga je. Mboka na ngai Kongo. Jitunga ya mema ja Kongo mungalati. Batu ebele bakomi kosakana na Nzambe. Bantu bakuyi bajifika na baka na nini mukalenga. Boningi bomona Nzambe lokole loko moko ya faible. Nijipase kumona Nzambe buchitu chiko buchachanana. Mama kombo soki wiliki opesaki. Mamu jina jabani wilikamu jiji mwesha. Likambo ekomeli yo. Wala bujufikile wewe. Ete ya bamiyiba bazoyiba baninga mbo. Kilongesha abo boss bajibiba banu kwa bana babu. Oyiba muninga 15 000 $. Wiba mukwe bamfranga bunyi wa $. Muningo bozo teka na yemesa moko. Onen uju teka nenda mabu mwela. Opesi muninga pasi. Wamweshi jikenga. Na lobaka boye. Tunga kuna mshindo yego. Koyibeza mabe. Kuiba ngwiba. Okoko yiba mutu asa motema mukuse. Uju kwa kuiba mutu kwa jini mwa chitwa. Akosala yo mabe. Uju kwa zele bibi. Esana mutu mususu. Kuju mutu mukwa. Alobika kanzamba limbisa yo. Anu Nzambe mumfile. Mama Wiliki. Mama Wiliki. Maladi ya mbasu babwakela yo. Mangala ati Nana encourage ka bêtise te. Nema chitongu manganyita boye. Kende koyebisa famille na yo. Ndako ambile chikuje. Basomba déjà cercueil. Basuma musheta. Nawe ekosila te. Ah, ngonde ka kushikana. Longwa. Ali mukumbara. Longwa na misitwanga. Longwa. Lumuka. Longwa na misitwanga. Mukumbara. Mukumbara. Muyibi. Wifi wewe. Ete ya maomba yiba kaba. Sijisha mazile basi kuiba. Église na ngana encourager bêtise. Isanga ya mema chakuita boja mara mabirashi. Bokolela. Lelo nunujila. Mutu ambongo ebele. Mutu fa ya buni. Patrick de Pana maboyimbo. Patrick de Pana maboyimbo. Papa na Shaina kuna na Paris. Tendo Shaina mu Paris. Oh! Ka Fiston Basende. Fiston Basende. Basende Fiston na France. Basende Fiston na mu France. Agence Assir Fiston Basende. Moi agence Assir Fiston Basende. Na Maringa 72. Mo Maringa 72. Tata Pambola. Kalinga kubenesha. DJ Magic. DJ Magic. Na lobi boye. Tunga kula nu. Bota courage. Ah, de bogale kujisa minyina. Oya kotubela. Ulobi ye bwa kula kutoni. Bamba te
na sima ya tubela anyima kijana na shamu amuta kutonda ndeto kobongisa mboko kama shindo atetro na jitungu lite ya pete baby sibino isheja kiteka tangiru nyanga osi kwanza lite ya ikipinya lite ya tiki kote batwe belena mboko na ngai wale batu wa jitunga je bakomi kosakana na nzambe baba murengi mukalenda ndani bakomi komona nzambe lokona lokwa kosakana baba na nzambe mjecha kuna yana ozo ya kotemwanye na kate église c'est ma vie claire c'est ma manette toka ndenge ni Tubela Tonda Tubela Tonda bibi yebu. Oui, bonjour papa. Nakubona nga frère Wata. Merci frère Wata. Et vraiment on a continué la vie. Mais il a merci papa. Bon les gars. Zamba pa mon abino. Amen, amen. Aïe aïe selo ya pembe balukata miliki. Ndenge to ko beta na makofi awa. Oui papa. Dina moni bino boye vraiment na moni ko façon mon père malawa. Dina moni merci papa. Ba moi rapide pour la sauter. Na zone na poster. Dina moni bino boye. Eza occasion malamu na poster na députation butanga ta loboko na prière na bino to musunza ma rusala pour que bato ba voter na bima pe parmi ba candidat bazali. Merci beaucoup. Toi c'est dira obonye. Ko kamba eza malamu kwa kijila kujikana na kuimpa esengeli moto na bomo ina ye akamba jibi kengele muntu moyo wende akijila pamba tenenge to so vivre bona mokili kinchana to mushindu tubikala ngana tumene esengeli bakamba biso na députation jibi kengele batwa ile bimbo kujaba bajibika bibi ba na ba ministre de Dieu kujibanu bene mujumba mukalenga zambi papa awo ningo postuler tatu pinje tushiko pinje bwanu file kakandeke baka na so tuna yo 4 questions jingwana ngongwe nayi otonga déjà hôpital pona mboka ukamwi baka hôpital mungu twajitonga jetwejani otonga déjà école pona mboka na yo ukamwi bana o batanga wa bana bonso baba longa tulasi ozana lupangu unyini luhangwanyi ozana mutuka unyini mashinyani aninga postuler tusu kwa afela kanda kama sunguli aninga tia mutu na députation tusu kufila mutu ande muba chivita azana lupangu te kana nashini lukangu nashi azana école te kana nashini tulasa nashi azana hôpital te kana nashini l'hôpital azana mutuka te kana nashini mashini avanda kana lupangu wa famille unyusa lupangu wa aninga postuler tusu kwa afila mutu wa abi ma député atu chinamfanga tupite munamfanga biko ndiliza wapi kele kajiko hii kele kajiko ndiliza wapi na sala mutu mabe kele kajiko ngenzela mutu bi mutu papa wana ko yoka asenga libonde leza mabete uramba kwa tisamiri ko binashi ozo senga libonde lina boite ujusu kuna majisamiri kingu chemu me biloko na tuniyo me bitu nyungwe bejebi place yo zo kende kondima poste mwabuju sukiwa kweta mwaba esengeli yo moko zala na ba moyen nibi gele wewe nga yebo wajikana hana ni bitu pimpa ni byanga bya tangu leta ko bana ko futa yo wajimbula matatu bakukufuta mbongo na yo franga yeba osunga peuple wamburisha bana betu baku yo moko zane loko te wewe wina kone chito na soke no luka mbongo usuka ba franga olesa mwasi na yo kisha muka sheba osoma mapangu osoma from pangu osala vina libota na yo wenda vima kwa mburisha jiku je peuple a souffri muyibi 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 okosakana na peuple te kana kuna ni bakongolela okosakana na peuple te kana kuna bakongolela to yo za na école te wa kwa ntrasa na yo za na hôpital te kuna zini ni yo za na mutuka te osina Tomoka Tubela Tonda Tubela Tonda Benesha bantu benda na bana mike bazo comprendre ni bana batata bajibumvwa ke makamu nazolo beze ya solo wa malo ndimngana na manga kula jimika la chabushwa Fiston Basende ozomona makambo ndimona malwanyi oye za mboka na ngai ejiji jikana na kitunga jayi nane mwana mboka mema nyuka na mwana wajitungeji esengeli na suba peuple na ngai kengele na mbuluisha la bana bitwa témoignage bon mi église Pamba jamani mipo mutanda janya masanga bakulu na bakote na yo pona témoignage bakulu na bakubwalela bwa jamba
Yozo ya kolia. Baninga bazo souhaité. Maman yozo témoigner. Ozo pesa baninga pasi. Bakuluna bakokote la yo. Bakuluna bakoboma yo. Yaya. Papa. Mama. Mboka na ngai. Nanu to komi na ngonga témoignage. Nanu to komi na témoignage. Témoignage eza pona 2 personnes. Témoignage eza pona 3 personnes. Esengeli biso nyonso. To témoigner. To témoigner. Yango nazoloba boy. Poto bongisa mboka. Poto suma peuple de Dieu. Basali ensemble. Boya kotubela. Bosali mabe mingi na mboka. Politiki. Lelo eza tubela. Kokanga motema. Soki papa ze kolala. Kene ko musaya. Mobali na ngai. Bosali mabe mingi. Ite akanda za libanda. Kene tubela. Tubeli to bongisi mo. Oui, bonjour papa. Bonjour pasteur. Bonjour papa. En tout cas papa nakangi mutema mena kokite. Oui. Yango netinga na ya kotubela papa. Kombo nani? Kombo na Lac 10. OK, frère Lac 10 kola pambola yo. Amen papa. To memi tubela pamba te. To na balo ni ji tonde chana na sha. Pour témoigner chez memi lolendo makasi. On ko ni ji ambe bibi. Ba ma be basu basu sala basu kwa kotubela te. Ba man man ji bantu beza bena bananga ko kwa témoignage nde yango to lobaki lelo esa tubela. Le bilan ko ka le jumbo ambe ko tonda. Tonda. Merci beaucoup pasteur. Ngai ndenge bosomo na ngabwe pasteur. Naza vraiment mutu moko ya mabe makasi. Parmi bakulu na o bakotela batu na ndako bakata batu. Ngape na sala na kati. Tokotaka to bomaka to yibaka ndenge za bwe na boma batu ebele pasteur. Yango na yepa na yo pasteur. Oyo kilanga mama musala nzambe. Merci. Toi ce que dit là? Olobi kombo papa nani? Lac 10. Esengeli mutu atubela. Bimpa muntu atonda. Beta maboko pona frère nenga tubeli. Tuweta mjilani wa mwana tumutonde. Loko boende fwe sala magana kati église ya Congo. Malo mushinda kubimpi kale ezika mukachi mwaji tunga yetu ya mukongo mungala. Pamba te soki tozo sala boye. Kinchana na tete benzo nungu. Mabeko sila na mboka. Mani mabika kujuka mukachi mwaji tunga nashi. Na lobaki boye. Vumwa kuna mushindo yo. Lite ya pete baby sibino. Jisha jaji tika tanjulu nyanga. Osi kwa eza lite ya kanda. Jipinya jika na jisi jaki. Yango nde bandi. Kijo njia bange. Merci. Toi c'est qui là? Nzambe apambola yo mon frère. Mukadenga kupene shamwane tu. Merci pour na tubela. Toi c'est qui là bwa jitonda je. Frère aye ko tubela boye. Mwane tu mulo kutonda mushindo yo. Alobi abomi ebele. Mwamba ne mushebe ya babunyi. Akoteli batu na bandaku. Kwele la bantu babunyi munzubu. Asali mabebele. Mwenze mibi babunyi. Pamba te bayebi nzambe ya Kongo akoma nzambe ya pete. Kinchana na to wali mbamanyi ni nzambe ya mungu to je Kongo nyishala nzambe ya kosakanela. Nzambe yakuna nayi. Ayebi ete soki asali mabe. Mumanyi ye mwenze bibi. Akoya kotubela. Yaya katonda. Ye akoya ko témoigner. Yaya kaleji bimpe biji mwenzi bibi ali. Yoka. Teleja. Ndekwa tubeli. Mwane tu watonji. Félicitations mon frère. OK, toi sikijela mwane tu. Yo boma mingi. Wodi mushaba ya babunyi. Yo kote la batu. Wodi mubwala la bantu. Yo sala mabe mingi. Wodi mubwenzi bibi abunyi. Atako passe ça na mboka. Na shizali bikole mbachi majitu. Bino nde ba jeni batu boko telema. Nendo babi lenge balu mabe. Na nenge ya malamu. Mushindo mwimpe mwakana. Poto tonga mboka. Watu baka jitunga jetu. Poto bongisa mboka. Watu ngona jitunga jetu. Awa yo jeni. Wewe lenu jeni garso wa. Osi makanisi. Wai chilunganyi. Ya kokote la ba mama na ndaku. Wakubwalele ba mamuzu. Ya kofiole. Wakubangata. Ya koboma. Ya kushebeya. Yaya. Mwane mboka ngoto ko bongisa ngonde. Jitu kapinyane tu ngona mshuka. Lokola yo bomaki. Jitu wa mushebeya. Ngape na so boma. Mera binyane kushebeya. Pardon, pasteur. Pardon, pasteur.